Chinlung Today rak ngai ih tha in petu duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten cibai kan lo buk. Tu ahcun ralhrang tluksiatnak ding mangbangza in a hlawhtling vivo timi thu kan ngaitlang ding. 2023 kum sungah Myanmar nisuahnak saklam Shan ramkulh ih ramhrin miphun hriamkai ṭangkhawm pawl ih hlawhtlinnak ropi zet cu dinhmun sia vivomi do awknak laireltu a si. Ziangtik hmanah tlusia nawn lo ding le hngetkhoh zo ih ruahmi ralhrang bupi cu a netnak ahcun nuai cimit theih a si ti an langter. Thla riat a rei hnuah China in remdaih kahcolnak a tuahpimi cu June thla net lamah a siatbal ṭheh ruangah do awknak a sosang sal. Shan ramkulh saklam ih um Lashu khuapi ralhrang kut sungta an laksak thei ruangah ramsung buainak dinhmun a danglam thluh. A liamcia October ni 27 ih Three Brotherhood Alliance in 1027 operation ṭum hnihnak an ṭheh tikah ralhrang pawl hrangah buainak sosang vivo ding maw, boruak a dai ding? China in ramdaih kahcolnak a tuahpimi a hlawhtlin le hlawhtlin lo parah a ṭhum aw. A tlangpi thu in Myanmar saklam ih netabik kah awknak in boruak a danglamter ṭheh. Ramsung ramleng ihsin teltu pawl ih kham thei nawn lo ding tiangin boruak a sosang ruangah cumi pawl zate parih thleng dingmi a khih hmuh a si. Raldonak lam khal a ṭhangso rero zomi NUG kuttang ih um PDF pawl hohanak ih operation pawl cu a voikhatnak le a tum bikmi thleng awknak cangtertu a si. June ni 25 ih thokmi 1027 operation ṭum hnihnak cu pawlkom zawngin le phurlut suak kaihhruai awk dan bang aw lo ih fehpi a si. Lamzinpi highway do awknak tiin kawhmi Lashu le Myanmar hmun laili ih um Mandalay karlak lamzinpi tluan ih Naungchu, Kyaukme le Tibaw khuapi pawl lak ih control thluh thei a ṭul. Cumi pawl cu ramkulh nisuahnak saklam lakphak fecinnak tlangpar pawl cu thazaang 11,000 nei TNLA pawl in ṭuanvo an la. Lashu khuapi hmuitin operation pawl khal MNDAA in ṭuanvo an la ve. 1027 operation hlan deuh mipum 200,000 an um. June thla neta lam ih an zum dan vek asile ralhrang thazaang 6,000 umnak khuapi a si. Lashu cu Shan ramkulh saklam hrangih a thupi bikmi hmunpi pakhat a si ih August ni 3 an tluksiat hlan tiangah ralhrang nisuahnak saklam hmunpi Khahmai ah a um a si. June thla cem lam ihsin July thla tiang do awknak ah Three Brotherhood Alliance pawl cu raldonak vanzam thawn nasa zetin kah an si. Khuapi sung hmun li ih kilhimnak ralhrang sakhan pawl an lak thei ruangah kah awknak nasa zetin a sosang. August thla thar ahcun Three Brotherhood Alliance pawl in nunnak tam zet an pek ko nain an hmuitinmi an hlawhtling. Thi le hriamtuar sunralmi cazin khatlam khatlam in an tarlang lo nain nasa zet ih kah awknak a si ruangah a mal bik 5,000 hrawng thi le hriamtuar an um zum a si. 1027 operation ṭum hnihnak ih langtermi thil thar pawl cu a ṭum thumnak operation a si ih nitlaknak lam hrangih hramthoktu a si. Iyawri tiva tluan Myanmar hmun laili pawl a si. Cumi kiangkap le hmun pawl ih do awknak cu lungmankhung laihsuaknak Moko ihsin thlanglam ih um Myanmar ram ih khuapi tum bik pahnihnak Mandalay tiang a si. Mandalay ramṭhen pawl ah PDF pawl in operation an fehpi rero lai. Hminsin a tlak zetmi cu ralhrang khualipi Pyin Oo Lwin saklam, Shan ramkulh le Mandalay ramṭhen ramri ṭanhmun khuar, a mal bik mi 3,000 hriamhrei kai Mandalay PDF pawl an si. NUG kut hnuai ah an um nain NUG hnenin paisa ngah hmansehla TNLA pawl ih training pekmi le ṭulhei dang khalah bawm in 2022 hnu lam ihsi thokin thazaang cak zetmi TNLA pawl kaihhruainak hnuai ih cangvaimi an si. Shan ramkulh vekin do awknak a sosang zet. Thlanglam ih a thupi tukmi khuapi a simi Singku khuapi cu Iyawri tiva kan in Mandalay saklam le Sagaing ramṭhen Shwebo pehtlaihnak lilawnpi pakhat umnak khuapi poimawh tukmi cu July ni 20 ah PDF pawl in an la thei. Cumi lai ah PDF pawl cun Mandalay ihsin saklam kilometer 20 hrawng ih um ralhrang kilhimmi khua an kap rero. Mandalay ah mipum million 1.6 an um ih Myanmar hmun laili ralhrang ramṭhen hmunpi umnak hmun a si. Nasa zet ih kah awknak operation pawl cu Myanmar hmun laili tiang a thlen thei a thupi zetmi a si. Cumi hmun pawl cu Mandalay PDF le a hleice in himi zong ih um pawl hrangah a pehparmi pawlkom le phurlut suak pehzom awknak a neihter. Saklam ih khuapi a simi pawl cu KIA in an control. Nitlaknak lam le kiangkap pawl cu Sagaing ramṭhen hriamkai pawl kut sungih a um ruangah lamzinpi khal an hringhro thei. Lamzinpi tluan an nor thei vivo asile ralhrang hmunpi Pyin Oo Lwin an hringhro thei ding ih Myanmar khuapi hlun Mandalay kiangkap saklam le nisuahnak lam pawl cu hrial theih loin an hup bet vivo thei ding. China thuneihnak hrekkhat. A ṭha thei bik ding ih dinsuahmi PDF pawl thupitnak langter in 1027 Operation ṭum hnihnak cu a ra lai dingmi nehnak maksak tak khamtu ah China thuneihnak fiang zetin a langter. Tuikum January thla ih tuahmi kahcolhnak an tuahmi a siatbal hnuah a sosang vivomi kah awknak cawlsal ding ih an zuamnak cu zumcia vekin a hlawhtling lo. AA telin Three Brotherhood Alliance cu China thawn ramri pehtlaih awknak ṭha an nei ih hlawknak le hamṭhatnak an ngah. China ih sumdawnnak pawl cu a cang thei tawk ih kilhimsak ding a si. Three Brotherhood Alliance cun federal men lawng si loin ralhrang hrampi tiang karhsuak thluh ding ih zuam rerotu pawlkom dang pawl khal tha an pe ih an ṭuanpi. Raldonak lam khal thupi ah an ret ih an fehpi rero ti a lang. China in ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing cu a beidong san zo ngaingai ti a lang. Min Aung Hlaing in 2021 ih thuneihnak a lak ihsin Myanmar ih China kum reipi pursum leilawnnak hrang khuaram dinhmun, leiram suak, nunphung le ramkhel in thil ṭha a rah suak dingmi ruahsannak thil tampi a siatsuah thluh. Thuneihnak hmang thiam lo le ralkap dictator thiamnak nei lo a si. China in ralhrang tlusia thluh ding khalin lamzin a nor cuang lo. Ralhrang pawl an ziamral thluh asile rampi a ṭhekdarh aw thluh ding ih NUG cozah a dingsuak ding khal China in a phang thotho. NUG cu Europe pawl ih hman ṭangkaimi pawlkom tlukin China cun a hmu. Curuangah China cu Three Brotherhood Alliance le control theih lo phurnak sosang zet neimi PDF pawl a dinpi. Khatlam ah Naypyidaw ih ralhrang hotu pawl dinpi thotho in awlokzong in a um. Ralhrang thuneihnak kulhpi a tlusia ih ṭhekdarh rero a si tikah ralhrang hotu pawl ih control mi sunralnak pawl cu Myanmar ram ih kum reipi pursum leilawnnak le ramkhel hlawknak dangdang pawl dinhmun ṭha lo zet ah a thlen thei a si. Lashio khuapi tluksiatnak cu 1978 kum ih Cambodia tluksiat vekin ramdang pehtlaihnak policy a siat a zum um lo. Cumi lai ah China fehsual Khamani pawl cu Vietnam ralkap pawl an neh ruangah thawng an thlak ih China thurawn petu advisor thawng tampi sahimnak hawl in an tlanhlo thluh. China policy tuahtu pawl ih harsatnak an tonmi hi nitlaknak lam pawl cun an soisel nasa. Kum reipi pursum leilawnnak le ramkhel hlawknak dangdang pawl a hlawhtlin theinak dingah China cu visionary chess lek thiam zet vek a si tiin an tahṭhim. Cuvek dinhmun ruangah China in chessboard rinsan tlak a neih a ṭul ih cumi cu leilung tlun ih bingzuartu tum bik United Wa State Army, UWSA, a vulh. Ralhrang in thuneihnak an lak, ram pumpi ih buainak a phunphun a suak lai ah thei lo vek ih rak um China uite ralkap thazaang 30,000 umnak Wa UWSA cu rinlopi in 1027 Operation ṭum hnihnak ah an ra lang ih operation a ṭum thumnak danglamtertu a si ti cu el theih lo a si. Ralhrang thawn kum 35 sung an kap awk nawn lo hnu, ralthuam le kilkip ih a ṭhangso zetmi an lennak le an thuneihnak a tum zo hnuah a voikhatnak Shan ramkulh thlanglam Central Region buainak cingfel dingin Tanlwin tiva nisuahnak lam le Thailand ramri kiang tlangtluan ah an poksuak. July ni 27 Lashio khuapi ih kah awknak ah Wa ralkap 500 hnakih tam cu pehtlaihnak zung le mipi pawl ih inn kilhim dingin khatlam khatlam theihthiamnak Lashio khuapi sung an lut. Asinain cat lo ih hliakhlaitu pawl cun UWSA pawl cu an tuah dingmi ramri tampi kan in Shan ramkulh saklam khuapi Lashio ah a thupi zetmi le olsam tein ralkap thazaang an din duh ruangah kah awk rero lai ah caan ṭha an rak hawl. Wa pawl ih tumtahmi langtertu a si. July ni 11 ah UWSA in ruahlopi in Tanlwin tiva an kan ih Central Shan ramkulh ih ralhrang khuapi Taingen cu meithal voikhat hman hmet puak loin an la thei. Qingdao khuapi ih Shanghai Cooperation Organization meeting hlan ni hnih duh hrawng ih cangvaihnak ah China a tel le tel lo theifiang a si lo nain ralhrang Vice Chief Su Wen cun Three Brotherhood Alliance pawl cu control ding le ralthuam pawl bawm lo dingin dilngennak a nei. Asinain Wa pawl in Taingen khuapi an lak hlan ihsin khuapi lak ding thu biakrem awknak an nei cia ih MNDAA le TNLA kut sungih thleng lo dingin ralhrang pawl an kilhimsakmi a si. Hivek cangvaihnak cu Wa thawn a nel aw zetmi SSPP thawn khalin an relkhawm ciami a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu SSPP cu Tanlwin tiva nitlaknak lam ih ralkap thazaang ticak dingin Wa pawl in ralthuam, mawtaw, drone tiangin an rak bawm. Wa pawl Tanyan an lut hnu khalah SSPP pawl in Lashu lamzinpi an kilhimsak ih kilometer 65 hlatnak Mainye tiang an lut tiah thei a si. Wa pawl in an huham caknak an langtermi cu hmunram ramkhel geopolitical cangsuak ding thil thar pahnih a um. Pakhatnak cu UWSA le SSPP ṭangtlang in Shan ramkulh hmun laili le thanglam kilhim a si. Cuvekin hmunram an kauh vivo ruangah hi hmunram ih a tuartu ding cu Restoration Council of Shan State, RCSS an si. Shan miphun karlak ah uktu le hotu si dingin SSPP thawn kum reipi rem aw thei lo an rak si zo. Putar sumdawng Yat Sit ih kaihhruai, thazaang a derdaimi RCSS pawl cu Thailand ramri an sakhan lamah kuat tlung ding dinhmun ah an um zo. RCSS an suak ih Shan ramkulh Central le thanglam pumpi Wa le SSPP in an control thluh thei asile saklam cu Brotherhood Alliance, MNDAA, TNLA thawn pehtlaih awknak ṭha an nei thei ding. A pahnihnak khal a pakhatnak thawn a pehpar aw ih Tanyan an lak ruangah ralhrang pawl ih thazaang a cak lo zia a langter. Myanmar hmun laili pawl ih ralhrang pawl cu nasa zet ih nor rero an si. Tanyan ih thil cangmi vekin Thailand ramri Chaintong le Tachileik ih Triangular Military Headquarters ṭahta kha telin Shan ramkulh nisuahnak lam ralhrang sakhan tum zetzet cu Wa pawl in olsam tein an lak bet zum a si. Cutivek a thlen ding caan cu a hlanpi ihsin sunmang an rak neih reromi tuahsuak thei ding ih lamzin pakhat a si ti kan hmu thei. Wa pawl ih sunmang tum bik pakhat cu China ramri ihsin mahte uk awk theinak Autonomous Zone le Thailand ramri ih an ralkap hmun 171 komkhawm awk a si. Hi hmunram pawl an komkhawm thei asile China thawn ramkhel thu ah pehtlaih awknak ṭha, ralkap, bursum leilawnnak ah pehtlaih awknak ṭha an nei ding ih Wa ramkulh thar a suak ding. Asinain Wa hruaitu pawl ih sunmang cangsuak zik cuahcomi cu Thailand hrangah cun zanmang sia vek a si. Wa uknak sungih cetzung, dan lo ih rittheih si sumdawnnak tsunami thlipi Thailand ramri a pahtlang ding cu Thailand ram hrangah zan itthat thei lo tlak a si. A cemnet tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Hmailam khalah rak ngai in tha in pe cio dingah kan lo sawm a si.